Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana, fardudhu lana 'inda hajatina ilaih. Allahumma iftah 'alaina bi futuhil 'arifin, waj'alna minal 'ulama'il 'amilin, waj'alna minal fuqaha'il faqihin, waj'alna minaz zuhada'iz zahidin, waj'alna minal atqiya'il muttaqin, waj'alna min 'ibadikas syakirin as-sabirin. Bifadlika rahmatika ya arhamar rahimin. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala. Bapak Ibu jamaah sekalian yang terhormati, pada malam hari ini kita masih dalam membicarakan tentang adabun naum, tata cara kita tidur, tata cara pelungguh pelinggih side tiang niki mesare. Ie masih tebahas leq pengajian malam mangkin niki. Sementara pada pengajian-pengajian kita yang sudah lewat, kita telah dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada setiap pelungguh pelinggih gen mesare atau tindoq, paling tidak pelungguh berwuduq, mbe maraq entan te berwuduq sembahyang. Kemudian setelah kita berwuduq, kemudian kita mau tidur, kita membaca doa tidur. Niki yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena setiap lini dalam kehidupan kita ini, kita disuruh ingat kepada Allah. Kita disuruh ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika pelungguh gen mesare, tindoq, inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Jadi, lamun te temateang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan tindoq, dit pelungguh de mele mate syahid, ya, maka Allah akan napi, Allah akan mengabulkan keinginan pelungguh pelinggih sami. Lebih-lebih napi aranne leq malam Jumat. Nggih. Lamun pelungguh niki ingin untuk mati syahid seperti orang yang berperang fi sabilillah, maka ndeq de perlu berperang fi sabilillah. Cukup wah leq atas ranjang taoq tetindoq, ie taoq tenapi, memohon kepada Allah agar kita dimatikan dalam keadaan mati syahid. Tetapi pelungguh pelinggih side tiang niki adalah baca selawat banyak-banyak. Ie basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru minas salati alayya min yaumil jum'ati au lailataha," basen Nabi. Pade lueq-lueq siq bace selawat tipaq leq aku, leq jelo Jumat atau leq kelem Jumat. "Faman fa'ala zalika," basen Nabi, sai-sai mele, ya, sai-sai mengerjakan yang demikian itu, yakni banyak membaca selawat kepada Nabi pada hari Jumat atau pada malam Jumat, "kuntu lahu syahidan," adalah ia akan dimatikan syahid oleh Allah. "Wa syafi'an yaumal qiyamah," dan akan memperoleh syafaatku pada hari kiamat. Nah, niki jamaah tiang senamian. Jadi, lamun dengan mati syahid, Bapak Ibu, laguq niki syahid. Napi aranne mati syahid untuk berperang. Ndeqne perlu tepandiq, ndeqne wajib tepandiq, ndeqne wajib tesembahyangin. Cuma si wajib hanya tebokos doang. Niki lamun dengan mati syahid. Karena napi? Tetesan darahnya itu nanti akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ndeqne perlu tepandiq, ndeqne perlu tesembahyangin lamun dengan mati syahid. Mati syahid fi sabilillah. Mati syahid berperang. Nah, nikilah ye jamaah tiang senamian yang terhormati. Jadi, mangkin lanjutan daripada napi pengajian kita pada malam Rebo yang sudah liwat. Wa anta ta'lamu annaka la tabqa fiha, dan bahwasanya engkau mengetahui bahwasanya engkau tiada tinggal fiha pada ini dunia. Nggih. Pelungguh pelinggih side tiang, Bapak Ibu, ndeq dengan tetep idup leq dunia niki. Jaq de, ya, paling banter usiante sampai 60, 60 sampai dengan 70 taun. Iya, base Nabi niki, "A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in." Umur umatku, usia umatku berkisar antara 60 sampai dengan 70 taun. Lamun telah 60 taun, 70 taun, jiun ite ne. Mate ite ne. Tebacaang ite ne leq loudspeaker, leq santren maupun leq masjid, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Tapi tidak mesti niki jamaah tiang selamian mencapai usia 60 tahun sampai dengan 70 tahun. Bahkan jauh lebih rendah dari itu, kita sudah didatangi oleh mati. Nah, nikilah ya jamaah tiang selamian. Illa muddatan yasiratan, kecuali masa pelungguh hidup leq dunia niki, ya, yasiratan, araq sekecet. Araq sekediq niki, ya. Araq sekecet lamun tebandingan kance idup te araq leq akhirat. Idup te leq bon dunia niki araq sekecet. Andai kata kita berusia 70 tahun, jika dibandingkan dengan hidup kita nanti di akhirat, maka hidup kita di dunia ini hanya sedikit. Dit pelungguh pelinggih side tiang, ndeq nie balen de leq dunia. Mbe taoq balen te siq hakiki? Eraq leq akhirat. Ie taoq balen de siq hakiki. Oleh sebab itu, Nabi bersabda, "Ad-dunya darun man dara lahu," kata Nabi. "Dunia itu rumah orang yang tidak punya rumah." Jadi, dunia niki balen dengan siq ndeq taoq, ndeq mudang bale eraq leq akhirat. Sai ndeq mudang bale leq akhirat? Orang-orang kafir, orang-orang politisme, ndeq ne bedoeang bale eraq leq akhirat ie. Ndeq ne bedoeang bale leq surge. Mereka akan dimasukkan dalam api neraka dan mereka kekal di dalamnya. Karena napi? Karena dia syirik, menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. "Innallaha la yaghfiru ay yusyraka bihi wa duna dzalika liman yasha," firman Allah Ta'ala. Allah tidak mengampun dosa syirik dan Allah akan mengampun dosa selain daripada dosa syirik. Ngumbe-umbe solahne dengan kafir leq dunia. Nggih. Ngumbe murahne, ngumbe lueq sedekahne, bagaimanapun kebaikan yang dia kerjakan di dunia ini, kalau orang non-muslim, orang politisme, tidak mendapatkan balasan daripada kebaikannya nanti di akhirat. Termasuk dalam kubur. Sebab napi? "Al-qabru manzilin min manazilil akhirah," bahasa Nabi. Kuburan itu adalah permulaan daripada akhirat. Jadi, karena kuburan itu merupakan perbatasan antara dunia dan akhirat, udah mulai pelungguh pelinggih side tiang niki diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari amal perbuatan yang pelungguh lakukan di dunia ini. In khairan fa khairun, wa in syarran fa syarrun. Niki bahasa Nabi. "Wa la'allahu lam yabqa min ajlika." Moga-mogalah, ya, tiada tinggal daripada ajalmu, daripada usiamu, illa yaumun wahidun, kecuali satu hari. Jadi, pelungguh pelinggih side tiang niki harus berpikir sang eraq sejelo jage umurku. Ie ampoq dengan toaq laeq, napi basen dengan toaq laeq? Araq sejelo sekelem umurte basene. Endeq temate kenjelo, pasti gen temate kemalem. Endeq temate kemalem, pasti gen temate kenjelo. Nah, nikilah ya jamaah tiang selamian. Au nafsun wahidun, atau ya Napsu sendirian. Jadi, pelungguh-pelinggih sedetang niki adalah lamun tetindoq, ya, anggep diriqte umurte araq sejelo, araq semalem. Dit mesaq-mesaq te leq waktu tindoq nike anggep maraq entan te siq araq dalem kubur. Ndeq araq kancen te mesaq-mesaq te. Ngeno entan te anggep diriq. Faqaddir haza fi qalbika, maka tentukanlah, ya, ini di dalam hatimu, maksudnya api? Renungkan, pikirkan leq dalem atin pelungguh. Ya, i masih usiangku atau ndeq, karing pire jelo gen ku mate. Nah, niki. Jari tentukan leq dalem atin pelungguh niki, kulla yaumin, tiap-tiap hari. Jadi, tentukan niki setiap malem usian pelungguh leq dalem atinde, wa kallif nafsaka sabra, dan beratkanlah dirimu as-sabra, untuk bersabar. Napi tanda wajib memberatkan diri untuk bersabar niki? Ala taatillahi, atas berbuat taat kepada Allah. Telu tanda wajib bersabar. Pertama, basen napi aranne, ya, taoq tewajib bersabar niki as-sabru ala imtisali awamirillahi ta'ala. Adeq te bersabar untuk melaksanakan, menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala. Misal napi? Bersabar untuk melaksanakan menuntut ilmu. Bersabar untuk melaksanakan sholat. Sehingga menuntut ilmu niki lebih julu wajib ite ne. Ya, daripada sholat. Lamun sembahyang, tewajibing, lamun toh dewasa, tewajibing. Laguq lamun nuntut ilmu, lengan beruq tesugul, leman tian inaq, sudah diwajibkan kita nuntut ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu wajib hukumnya, fardu hukumnya, fardu ain atas tiap-tiap orang muslim yang laki-laki dan atas tiap-tiap muslim yang perempuan. Wajib hukumnya menuntut ilmu niki. Nggih. Ndak boleh kita aluan te juluq ngaji anakku. Atau kamu juluq lakaq ngaji te juluq alu. Ampun gugur dosa. Ndak bisa niki. Harus kita sendiri lekaq datang ke tempat pengajian itu, baru bisa gugur dosa kita. Beda dengan fardu kifayah. Lamun fardu kifayah jane, lamun araq wah dengan ngelakuang ie seorang ataupun dua orang, gugur dosa yang lain. Tapi kalau tidak ada sama sekali, semuanya berdosa. Itulah fardu kifayah. Laguq lamun niki jane, ndak bisa. Wajib ite pade nine mame datang ke tempat pengajian itu, barulah gugur dosa kita. Yang kedua, pelungguh pelinggih sedetang niki wajib bersabar untuk melaksanakan perintah Allah, berbuat taat kepada Allah, yakni dalam melaksanakan sembahyang lima waktu. Dalam keadaan sehat, dalam keadaan sakit. Niki wajib kita bersabar melaksanakannya. Taat kepada Allah, melaksanakan sholat itu dalam keadaan sehat maupun dalam keadaan sakit. Jamaah yang selamat yang hormati. Yauman fayauman, hari demi hari. Artinya sehari pada, apa namanya, sehari. Fa innaka law qaddartal baqa'a. Maka jikalau engkau mentakdirkan, menentukan, napi nika, maka jikalau engkau menentukan, mentakdirkan tinggal umurmu itu, ajalmu itu, khamsina sanatan, 50 tahun. Niki ente takdirang umurte 50 tahun. Misalne, napi arane, ya, tewajibing ite melaksanakan taat itu suante berusia 15 tahun. Kan ite tewajib sembahyang. Laguq wajib tesuruq anak jarinte melakukan sembahyang itu lengan masih kodeq. Lamun ndeqne mele sembahyang, wah nasi berumur 10 tahun, kanggo de pecut, ya, nah. Kanggo de empuk. Napi maksudnya? Supaya anak kita itu biasa melaksanakan kewajibannya. Walaupun jaq ndeqman tewajibin usia 10 tahun niki. Laguq untuk membiasakan anak kita melaksanakan perintah Allah. Maka lamunne wah berusia 15 tahun, ndeqne kanggo ndeq melaksanakan sholat. Wajib sudah dia melaksanakan sholat sesuai dengan ilmu yang dia tuntut. Nah, niki jamaah tiang selamian, laguq basen Deside Allah Taala leq dalem hadis qudsi, qalallahu ta'ala, firman Allah Taala dalam hadis qudsi, "Iza balagha abdi arba'ina sanatan," apabila hambaku mencapai usia 40 tahun. Ning Allah Taala niki, leq dalem hadis napi aranne, leq dalem napi aranne hadis, ya. Niki teparaning napi aranne, ya, firman Allah Taala, ya, laguq Rasulullah nanti yang menyampaikan apa namanya lafaznya. Jadi, apabila hadis qudsi aran niki, apabila mencapai hambaku usia 40 tahun, afiyatuhu minal balayas salasi. Aku selamatkan dia daripada tiga balaq. Ning Allah Taala. Lamun de wah mencapai usia 40 tahun, Bapak Ibu, teselametang side siq Allah Taala leman leq telu balaq. Mbe ye telu balaq niki? Pertama, minal junun. Teselametang side leman penyakit gile. Nah, niki. Yang ketiga, basen Allah Taala dalam hadis qudsi, wal juzam. Teselametang side leman leq penyakit lepra. Penyakit lepra niki penyakit napi aranne? Jantung, ya, baraq girang, baraq tian. Nah, niki aran penyakit lepra. Nah, niki. Kemudian si ketelu jamaah tiang selamian adalah napi? Selamet pelungguh side tiang niki wal baros, daripada penyakit belang. Jadi, lamun tah mencapai usia 40 tahun, basen side Allah Taala lewat hadis qudsi, maka pelungguh selamet daripada penyakit gila, selamet kita daripada penyakit lepra, dan selamet kita daripada penyakit belang. Niki, lamun tah mencapai usia 40 tahun. Niki Allah Taala kene ngeno. Berarti Allah Taala ndeq tebeng ite penyakit gile, ndeq tebeng penyakit apa ni, lepra, ndeq tebeng penyakit belang siq Allah Taala, lamun tah mencapai usia 40 tahun. Kemudian jamaah tiang selamian, wa iza balagha khamsina sanatan. Nah, kaitanne maraq takdir siq beruq niki. Wa iza balagha khamsina sanatan, dan apabila pelungguh-pelungguh side tiang niki mencapai usia 50 tahun, ente takdirang umur dah 50 tahun, habbabtu ilaihil inabata. Aku seneng, aku cinta, aku kasih, kata Allah, ya. Kepadaku al-inabah, kembali. Jadi, lamun dah mencapai napi usia 50 tahun, seneng Allah Taala siq nyerioqang pelungguh-pelungguh side tiang niki kembali ke hadratnya. Lamun tah mencapai usia 50 tahun. Ya, basen napi aranne? Basen daripada Allah Taala niki, ya. Tiang ulangi, ya. Basen Deside Allah Taala, "Hasabtuhu hisaban yasira." Niki ya si lanjutanne. Jadi, "Hasabtuhu hisaban yasira." Aku hisab akan dia dengan hisaban yang ringan. Lamun tah napi mencapai 50 tahun. Ketika kita meninggal dunia, umur 50 tahun, insya Allah tepermudah side siq Allah Taala siksaannya, hisabannya. Nah, niki. Jadi, itulah kata Allah ini di dalam, apa namanya, hadis qudsi. Kemudian, "Wa iza balagha sittina sanatan," dan apabila hambaku itu mencapai usia 60 tahun, "Habbabtu ilaihil inabah." Aku suka, aku senang kepadanya. Ning Allah Taala, al-inabata. Dia kembali kepadaku, ning Allah Taala. Jadi lamun pelungguh pelinggih seretang niki berusia 60 tahun, ampun tetemateang siq Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala seneng tipaq pelungguh pelinggih sedetiang. Nah, niki nggih, seneng tipaq pelungguh pelinggih sedetiang yang kembali ke hadrat Allah dalam usia 60 tahun. Leq samping de si napi, leq samping de si taat melaksanakan napi aranne perintah Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki kelebihan usia niki. Ampun de tao ya, nah, ya. Jadi, kemudian basen Allah Taala leq dalam hadis qudsi, "Wa iza balagha sab'ina sanatan." Apabila hambaku mencapai usia 70 tahun. Ya, basen apa aranne, basen Allah Taala, "Ahbabtuhul malaikah." Mencintai, mengasihi akan dia oleh malaikat. Jadi, sai-sai lah antara pelungguh pelinggih sedetang niki dikasih oleh Allah Taala berusia 70 tahun, maka Allah menyuruh malaikat untuk seneng kepada pelungguh pelinggih sedetiang. Pire lueqne malaikat niki ndeq tetao. Lamun malaikat seneng tipaq pelungguh de, insya Allah malaikat Mungkar dan Nakir seneng ya ngetuan pelungguh de. No, no. Ya, jadi ramah tamah kance pelungguh de. Ndeq sadis. Lantaran napi? Pelungguh de sudah bagus. Sampai mencapai 70 tahun usia de. Nah, niki. Iya, basen Allah Taala niki. Jadi, malaikat tesuruh mencintai pelungguh pelinggih sedetiang siq Allah Subhanahu wa Taala. Wa iza balagha samanina, dan apabila pelungguh pelinggih sedetang niki mencapai usia, ya, samanina sanatan, 80 tahun. Lamun dah mencapai usia 80 tahun, Bapak Ibu, kata Allah ini dalam hadis qudsi, "Kutibat hasanatuhu," dituliskan hanya kebaikannya saja. Niki. Jadi, lamun dah mencapai usia 80 tahun, Bapak Ibu, buku catatan amal kebagusan de saja ye segen berisi. Niki. Ye segen taoqne tecatet isiq Allah Subhanahu wa Taala. Wa ulghiyat sayyi'atuhu, dan dihapuskan kejahatan-kejahatannya. Ndeq naraq kelengian de gen tecatet leq buku catatan amal de. Lamun duah berusia 80 taun, no, kelebihan de. Berusia panjang, ya. Jadi, lamun te berusia 80 taun, hanya buku catatan amal kebaikan saja yang terisi, sementara buku lembaran kejelekan tidak ada. Dihapus semuanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah ya, jamaah tiang senamian yang saya hormati. Kemudian basen Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, ya, "Wa iza balagha tis'ina sanatan." Dan apabila hambaku berusia 90 tahun, ning Allah Subhanahu wa Ta'ala, qalatil malaikatu, berbicara para malaikat. Malaikat-malaikat niki pada berbasa-basi ngeraos kance baturna tentang hamba Allah yang berusia 90 tahun itu. Napi basen malaikat niki? Asirullahu fil ardi. Dia adalah merupakan kekasih Allah di muka bumi. Ngeno ning malaikat-malaikat niki. Niki adalah kekasih Allah. Ya, orang-orang yang dicintai, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun duah mencapai usia 90 tahun. Bayangkan niki jamaah tiang senamian. Kemudian, faghafara lahu ma taqaddama min zambihi. Maka diampuni dosa dan salahnya, ya, daripada yang sudah lewat. Dosa salaq de suah julu tahapus siq Allah Ta'ala. Ndeq naraq tetinggalang sekecet pun. Tahapus dosa salaq de siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki, lamun te wah berusia 90 taun. Niki basen Allah Taala niki kene ngeno, ya. Wa ma ta'akhkhara, dit dosanda siq akan dateng. Kene teampun siq Allah Taala. Siq wah liwat teampun, siq akan dateng pun masih kene teampun siq Allah Taala. Nuh, maraq Nabi jarine pelungguhde. Ya, dosa salahnya yang sudah lewat diampuni dan dosa salahnya yang akan datang juga diampuni. Lantaran pelungguhde napi? Dikasih usia, umur oleh Allah Subhanahu wa Taala 90 tahun. Jamaah tiang senamian. Kemudian, napi endah keistimewaan dengan si berumur 90 tahun niki? Wa yasyfa'u fi ahlihi. Dan diberikan menolong, diberikan membantu, ya, ahlihi, keluarganya. Jadi, teijinang pelungguh pelinggih side tiang niki, isiq Deside Allah Taala untuk membantu keluarga-keluargande. Isiq mungkin banyak kesalahannya, banyak dosanya. Teijinang siq Deside Allah Taala untuk membantu mereka. Fadilah orang yang mempunyai usia 90 tahun. Hadis nika, Bapak Ibu, rawahul Hakim an Utsman. Niki adalah napi aranne hadis qudsi. Lamun araq hadis ngene, qala Allahu Ta'ala, ya, wah niki berarti hadis qudsi, wah, Allah Ta'ala yang berfirman. Nah, nikilah ya jamaah tiang senamian kaitannya dengan napi, ya, dengan pelungguh pelinggih side tiang niki, lamun de takdiran usiande niki gen masih, ya, mencapai 50 tahun. 50 tahun kurang 15 pire jarine? 50 tahun kurang 15. 35. 15 no rekeng, wah, ndeqne terekeng siq Allah Taala, masih beriq ngono kan, ndeq teman tewajibin. Maka yang dihitung pahala pelungguh pelinggih side tiang niki adalah mulai kesalahan pelungguh pelinggih side tiang niki mulai daripada 35 tahun. Nah, nikilah ya. Karena napi? Karena Nabi bebase, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tiap-tiap bayi yang lahir itu lahir dalam keadaan fitrah. Lahir dalam keadaan suci. Belum dia berdosa. Kapan dia dihitung berdosa atau tidak? Setelah berusia 15 tahun. Ye taoqn terekeng berdosa atau ndeq, ye taoqn mulai tecatetang wah leq buku catatan amalne, ya kebagusanne maupun kelengianne. Nah, niki. Jadi takdiran wah, 35 tahun ye masih berisi. Nah, niki, 15 tahun niki kosong. Nah, nikilah ya jamaah tiang senamian yang tiang hormati. Wa alzamtahas sabra ala taatillah, ala taatillah. Dan wajibkanlah dirinya bersabar untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Naparat, yaitu naparat adalah, apa namanya, secara sendirian, napar, nggih, secara sendirian atau, ya, bisa dikatakan juga berlari niki. Wasta'sat alaika, dan berbuat dosa atasmu. Fa in fa'alta zalika, maka jikalau engkau mengerjakan perbuatan dosa itu, ya, fa in fa'alta zalika, maka jikalau engkau melakukan perbuatan taat itu, ya, sendirian, ya, ataupun, apa namanya, secara kekeluargaan niki, farihta indal maut, niscaya engkau akan senang pada ketika mati. Lamun de napi girang melaksanakan taat aning Deside Allah Taala, maka ketika de gen sakaratil maut niki, ketika de mati, seneng side. Ya, maraq ning tiang siwah liwat. Araq sopoq sahabat aranne Sa'ban. Sa'ban niki rajin salat berjamaah leq Masjid Nabawi kance Nabi. Kemudian Sa'ban niki balene leq masjid 10 kilo, bahkan lebih di, apa namanya, di luar kota taoq balene niki. Laguq tetep ne sembahyang berjamaah kance Rasulullah. Dan membawa sangu niki due takilang jauqne. Untuk perginya dan untuk pulangnya. Nah, niki due takilang niki. Lalu pakaian siq kawihne bilang jelo telu lapis. Si baru paling dalem, si setengah baru leq tengaq, si paling lotoh leq luah. Nah, niki ye biasene kawihne siq Sa'ban. Pada suatu waktu, ada orang yang kelaparan, minta kepadanya satu daripada sangunan niki, bekalan niki. "Ya Sa'ban, tiang lapah gati niki, tunas niki, makanan niki." Bengne siq Sa'ban sekeq takilang niki. Berarti mesti kan sekeq. Kemudian pada hari lain, tuji malik si dengan sine mediang pakaian, ndeq sine bekereng. Nunas niki pakaian leq pelungguh, ndeq naraq siq tiang nutup aurat tiang niki. Ampun gegehang napi aranne niki pakaiannya yang paling luar. Si paling lenge niki, ie sine sedekah. Kemudian, ndeq nengoneq Sa'ban niki menderita sakit. Kemudian, dengan sebab sakitnya itu dia meninggal dunia. Ie ampun teketuanang siq Rasulullah, mbe Sa'ban? Ie ninggal, Rasulullah. Makan tine badaq ite. Nah, ie ampun lalo, apa, ie sakit, ya Rasulullah. Ie ampun lalo napi aranne, Rasulullah lalo tipaq keluargane gen jengok ie, maksud. Laguq tebadaq ie wah ninggal dunia. Nah, apa wasiatne Sa'ban? Ndeq naraq, Rasulullah. Cuma araq telu bahasene laguq ndeq tiang pade ngerti nine. Napi basene? Kedine lueqang gamaq, kedine lueqang gamaq, kedine lueqang gamaq. Si kedue basene, kedine bagusang gamaq, kedine bagusang gamaq, kedine bagusang gamaq. Si ketelu basene, kedine jauqang gamaq, kedine jauqang gamaq, kedine jauqang gamaq. Niki basene laguq ndeq tiang pade ngerti basen keluargene, ie perjelasang siq Rasulullah. Mele de taoq napi maksud daripada ongkat Sa'ban si niki, si telu niki. Pada saat Sa'ban berangkat dari rumahnya berjamaah ke masjid, ada seorang yang kelaparan, mintakan dia sedekah. Ie ampunne beng takilangne sekeq. Maka pada saat dia sekarat itu, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala sedekahnya itu. Ie ampunne muni kene ngeno Sa'ban, "Kadine lueqang gamaq, kadine lueqang gamaq, kadine lueqang gamaq." Ine lueqang sine bersedekah, dong lebih lueq pahalene. Tebeng nye lueqangne siq Allah Ta'ala. Saq kedue, kadine solahang gamaq, kadine solahang gamaq, kadine solahang gamaq. Mele taoq kenene no, ning Rasulullah. Pada saat Sa'ban dimintai oleh orang yang tidak punya pakaian, sadakah pakaian, Sa'ban memberikan sadakah itu pakaiannya yang paling luar, yang paling jelek. Maka diberikan melihat oleh Allah Ta'ala balasannya itu, pahalanya. Ie ampunne muni ngene, "Kedine solahan gamaq, kedine solahan gamaq, kedine solahan gamaq." Ine bagusang sine bersedekah, dong lebih lueq pahalene. Ticaning nye lueqang ie waktune sakaratil maut niki siq Allah Ta'ala. Nah, niki makna daripada napi aranne, ya, gene seneng pelinggihde lawaq pada saat sakaratil maut. Saq ketelu basen Sa'ban, "Kadine jauqang gamaq, kadine jauqang gamaq, kadine jauqang gamaq." Sa'ban diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala berjamaah, berangkat dari rumahnya ke masjid, pulang dari masjid ke rumahnya, yang kurang lebih jauhnya 10 kilo. Ie tebeng nye lueqangne siq Allah Ta'ala. Jadi, ine jauqang dengan lekaq berjamaah, dong sikin lueq pahalene tiang siq Allah Ta'ala. Nah, niki. Ie basen Rasulullah tipaq de keluarga daripada Sa'ban. Angkaq mangkin, Bapak Ibu jamaah tiang selamian, pelungguh pelinggih side tiang, mumpung masih araq kesehatan, Mumpung nah masih araq kesempatan tipaq pelungguh pelinggih setiang, sila pada banyak-banyak bersedekah, banyak-banyak, apa namanya, ya, beramal soleh, merupakan napi, lalu pada berjamaah sembahyang ojok musala atau masjid, ya. Nah, niki. Dan napi arane, baik bersedekah dengan makanan ataupun bersedekah dengan pakaian. Niki jamaah, ampun ndaq tejari napi, ndaq tejari amaq kedi, ndaq tejari inaq kedi. Entah sematil kedi lueq, ah, ngamaq siko sedekah pirane. Amaq kedi jarinte, inaq kedi jarinte. Wah, tesi mati, ya, betul keno-keno. Mangkin mumpung teteng kesempatan siq Allah Taala, idup sehat. Inggih, ye tao te pergunayang yene kesehatan dan kelebihan rizki niki. Ampoq ndaq tejari amaq kedi, ndaq tejari inaq kedi, ngono. Nah, niki jamaah tiang selamian. Sengaq lamun tah mati, ndak ada artinya penyesalan itu. Mangkin tao ne bermanfaat penyesalan itu. Tao terobah diri jarine. Nah, nikilah ye jamaah tiang selamian. Ye kenana, fa in fa'alta zalika farihta indal mauti. Maka jika engkau mengerjakan sabar atas berbuat taat kepada Allah Ta'ala itu, niscaya engkau senang nanti pada saat meninggal dunia. Niki jamaah tiang selamian yang tiang hormati. Ya, kemudian farhan syadidan, dengan kesenangan yang amat sangat nu. Iya pun kadang-kadang demene napi, demene meninggal dunia, hok ning napasne, buiq tecabut siq malaikat maut, kemos ruan. Karena napi? Karena ia kemos ririq dengan melihat hasil pahala yang diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat dicabut nampi nyawane niki, sengaq mate niki, ye terus memandang roh niki tecabut siq Allah, siq malaikat maut. Lengan ndeq poton nae, terus sampai leq otak sugul, hok, melong terus penenteng. Ye dengan niki, ye nyereuang roh si sugul niki dengan. Nah, niki. Laguq lamun kemos ruane ke ye wat paraning husnul khotimah niki, nggih, tetep ndeq teman ngaji tengendeng aning Deside Allah Taala, ampoq tetematiang, ya, dalam keadaan husnul khotimah. Adeq teseneng dalam keadaan mati. Nah, niki kenene. La akhira lahu, tidak ada akhir baginya. Nah, niki jamaah tiang selamian. Jadi, lamun tah maraq niki seneng terus, ya. Matin teseneng, leq kubur seneng, jemaah leq akhirat seneng. Nah, nikilah ye jamaah tiang selamian yang tiang hormati. Wa in sawwabta, waris niki. Wallahu a'lam bissawab. Nah, jadi nengkah sekecet, jadi nengkah dua baris mauq tengaji niki, nggih. Jadi ndeq tebau lueqang jadi niki. Jamaah tiang selamian. Jadi mule jaqne ikaning sekediq niki ampun tutuq babne. Ya. Terus nanti kita lanjutkan dengan apa, adabus shalah. Nikilah ye tebahas di dalam kitab nike. Nah, oleh sebab itu, jamaah tiang selamian, mumpung tetebeng mangkin kesehatan siq Allah Taala dan diberikan napi umur, ya, masih panjang siq Allah Taala, mari kita manfaatkan, ya, kesehatan niki untuk kita selalu berbuat taat kepada Allah Taala. Dan jika pelungguh pelinggih sertiang diberikan kelebihan rizki siq Allah Taala, jangan kita enggan-enggan, jangan kita malas untuk bersedekah, baik dengan makanan maupun dengan pakaian. Niki yang tiang tekankan kepada pelungguh pelinggih sedetiang. Jadi, insya Allah semuanya itu tidak akan ada yang sia-sia. Karena mangkin leq dunia niki, ye taoq pelungguh pelinggih sedetiang niki untuk bercocok tanam untuk akhirat. Ye basen Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Leq dunia niki, ye taoq bercocok tanam untuk akhirat. Niki nggih. Nah, laguq lamun te bercocok tanam untuk kesolahan, bagus. Lamun te bercocok tanam untuk kelengian, ye saq merugikan nika jamaah tiang selamian yang tiang hormati. Sekedar niki sebut tiang sampaiang leq arepan pelungguh sami atas segala pemirengan dan perhatian pelungguh pelinggih sami, tiang menyampaikan terima kasih dan segala kekurangan dan kehilapan tiang nunas sampura agung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ahyina bi hayatil ulama, wa amitna bi mautil ulama, wa amitna bi mautis syuhada, wa surna yaumal qiyamati fi zumratil awliya, wa adkhilnal jannata ma'al anbiya alaihimus salatu wassalam. Allahumma aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yajlis salamata alaina jami'an fid din wad dunya wal akhirah. Bismillahil Fatihah.